vient au tableau pour accorder le verbe? Moi. Allez, vas-y, Ilan. C'était prévu? Non. Bon, allez tout le monde, on sort vite dans le calme. Je vois de la fumée dans le ciel. Quoi? Mais on se calme. Bon, allez, on sort, allez, vite. Mais on va tous mourir brûlés, je vais jamais revoir mes parents. Mes parents. Mais si tu veux les revoir, t'as qu'à sortir, dépêche. Mais qu'est-ce que tu fais, Annabelle? Non mais je laisse pas mes affaires, hein. Après comment on va faire? Mais on s'en fiche, tu laisses tout ça là. Allez, faut sortir. Mais on n'a pas le temps de mettre les manteaux. Allez, on se range et on y va. Mais il fait un froid de canard, je vais être malade. Bah t'as qu'à rester là, t'auras plus froid dans 8 minutes si t'es cramé. On avance, allez. T'aurais dû y rester, toi. 22, 23, 24, il en manque un. Ah bon?